Ыраас күннээх чаҕылхай үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит эһиги оҕуруотчуттарга уонна дьиэ хаһаайкаларыгар туһалаах сүбэ-ама буолар тиэргэн биэриини көрөҕүт. Бүгүн эһини кытта быһа эфиргэ үлэлиэҕим мин Екатерина Эверстова. Онтон бүгүн быһа холбонуга биһиги көрөөччүлэрбитигэр биллэр научнай үлэһит Иннокентий Аполлонович Федоров тиэргэнигэр кэлэн турар. Үтүө сарсыарданан! Үтүө сарсыардана. Дьэ, Иннокентий Аполлонович, быйыл үүнүү хайдаҕый, күн-дьыл хайдах ааһан эрэрий дьэ атырдьах айын ортотуттан биһик аастыбыт. Билигин дьэ өлгөм үүнүү тахсан эрэр кэмэ. Үүнээйи хайдаҕый быйыл эйиэхэ? Быйыл оҕуруот чааһыгар оттон температура өттүнэн, сылаас өттүнэн үчүгэй сайын буолла. Куһаҕана диэн сөҥүүбүт, ардахпыт аҕыйах. Ити баһаар egин бөҕө буолла дии. Ол гынан баран ууну үчүгэйдик кутар буоллаххына быйыл оҕуруот уопсайынан үчүгэй. Үүнээйилэргэ барытыгар. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги Иннокентий Аполлоновичтыын бүгүн сүбүөкүлэ уонна кабачок диэн киһиэхэ олус туһалаах үүнээйилэр тустарынан кэпсэтиэхпит. Биһи быһа эфиргэ үлэлиибит дьэ бу специалистан тутатына мана туран эрэммит биһи ыйытыыларга хоруйдуохпун сөп. Онон WhatsApp нүөмэргитигэр эһиги вопростаргытын күүтэбит. Сөп. Дьэ, туохтан саҕалыыбытый? Быйылгы сайын кырдьык буруолаах буолла. Буруо үүнээйигэ хайдах дьайарый диэн мин кэпсэтиибин аҕалыппын баарабын. Буруо оттон үүнээйигэ аһылык буолар буолла. Буруо Куһаҕан үчүгэйдээх основной составыгар оттон сүрүннэн углекислый газ буолла дии. Углекислый гаһынан үүнээйи аһылыктанар. Ол гынан баран наһаа буруо элбэх хойуннаана былыт курдук буолан күн уотун сорох спектрын ыыппат. Ол өттүнэн үүнээйилэргэ куһаҕаннык дьайар. Сөп, быйылгы оҕуруокка эйиэхэ ханнык сорттар үүнэн туралларый дьэ кэпсэтиэххэ эрэ сүбүөкүлэни ханнык ордук сорттары бэйэн чорботон туран үүннэрэҕиний? Мин сүбүөкүлэни кыра оҕо эрдэхпиттэн эбэм оҕуруотуттан ыла быһа дьарыктанабын. Онон мин улаханнык хайаабаппын. Урукку оһох сортарынан дьарыктанабын. Өр сылларга төнүллээтэҕим дии. Бүтүн аан дойдуга тыһыынчанан сорт баар, Россия буола сүүһүнэн сорт баар. Сүбүөкүлэҕэ ханнык сортары олордор диэтэхпинэ билигин мин үс үс сорка тохтоон турабын. Детройт диэн ити былыргы сорт. Одноросковая уонна мулатка диэн эмиэ достаточно уркаттан ыһыллар сорттар. Ити ортотук ситэр, нууччалыы эттэххэ среднеспелые сорттар буолаллар. Кинилэр булаана бу биһи сахабыт сиригэр сөбүгэр оҕус ситэллэр. Сөп. Билигин атырдьах ыйын бүдүтүн диэки туох киниэхэ көрүү-истии ирдэнэри сүбүкүлэҕэ? Сүбүкүлэ туох көрүү-истии да? Сүбүкүлэ буорун бастаан үчүгэйдик оҥоруохтааххын. Буорун бастаан кылгастык кэпсиим. Сүбүкүлэ буоллаҕына туох интенсивный культура буолар, овощной культура. Ол иһин эбиһээт перегнойдаах буолуохтаах. Перегной диэн ноһуом сахалыыта. Ноһуом ити үс-түөрт сылтан итэҕэһэ уох сыппыт, үчүгэйдик сабыллан ыппыт ынах эбэтэр сылгы сааҕа буолар. Ол ону киллэрэҕин отучча төрдүнчэ бырыһыан уонна өрүс кумаҕын эмиэ олус сөбүлүүр. Иннэ хайа хайа кумаҕын олох киллэримэн. Хайа хайа кумаҕа кислай реакциялаах. Ол кислай реакция үүнээйини баттыыр буолар. Өрүс кумаҕа отучча бырыһыан, перегной отучча бырыһыан уонна төрдүнчэ бырыһыана үчүгэй листовой перегной чернозем диэн буолар. Хара буор. Буору төһө частотык уларытар ордугуй? Олоро бу сүбүөкүлэ буорун. Сүбүөкүлэ буорун мин уларыппаппын. Тупсаран эрэһэбин. Сүбүөкүлэ биэтигэр таһаарар буолла дии. Аһыгар даҕаны, сэбирдэҕэр даҕаны буору көҕүрэтэн иһэр. Ол иһин сыл аайы кыралаан кумах перегной эбэн биэрэбин. Перегной биэтэ өр сыллар 5-6 сыл буолан баран хара буор буолар буолла дии. Онон перегнойу уонна кумаҕы кыралаан эбэн эрэһэбин. Уонна үчүгэйдик түөрэ хаһабын. Түөрэ хаһабын саас өттүгэр эбэтэр күһүн хойут Холобура, үүнээйигэ салгын киллэрэбин. Үүнээйигэ кини сэбирдэҕиттэн билиэххэ сөп диэн этээччилэрдии туга тиийбэтин, туох наадатын, итини хайдаҕын быһаарыаҥ этэй холобура? Сэбирдэҕиттэн бу сүбүөкүлэ сэбирдэҕэ изумруднай от күөҕэ буолла кини үчүгэйдик бэйэтин. Бэйэтэ үүнэ турар буолар. Ол аата кини доруобай, үчүгэй, аһылыга тиийэр. Бу сүбүкөлөрүн астар олох киһи төбөтүн саҕа буолан эрэллэр эбитчи. Оннук буолар, аха. Ити бээтин сордоннуктуу бэтерэн хайдах эрэ неми албастаахын дуу? Ити аата мин ууну сөпкө кутабын уонна үчүгэйдик кинилэри аһатабын. Сөпкө кутуу диэн хайдаҕый ол ата? Сүбүөкүлэҕэ үс-түөрт күҥҥэ биирдэ өлгөмнүк кутуха кутаххынаата. Күн аайы буолбатах. Күн аайы буолбатах. Күн аайы кутары сөбүлээбэт бу үүнээйи. Ол иһин үс-түөрт күҥҥэ үчүгэйдик иҥэрэ-иҥэрэ иккитэ холобура кутан ааһаҕын. Эбилиин биирдэ үчүгэйдик кутан ааһаҕын, иҥэрэ түһэн бараҥын өссө биирдэ. Ууну кутары киэһэ хойут эбэтэр сарсыарда олох эрдэ оҥоруохха наада. Онтон өссө туох диэн баар эбитчи туустаах ууну кутаммыт кини амтанын аһын амтанын өссө маннык минньитэбит диэн эмиэ туох баар эбитчи кистэлэҥ диэбит курдук. Ону эн төһө туһанаҕыный? Ити туус диэн тугуй? Биһи киһи сиир тууһа да, поваренная соль. Натрий хлор буолла дии. Бу натрий сүбүөкүлэ наадалаах элемент. Натрийга кини эмиэ наадыйар. Ол иһин араһата сорох дьоннору кинини тутталлар быһыылаах, мин бэйэм ону туттубаппын. Ол гынан баран билэбин. Септиэ. Биир луосканы биир уон лиитэрэлээх биэдэрэ кутаннар аһаталлар эбит сорох дьоннор. Сезоҥҥа холобура сайын устата хаста аһатыахха сөбүй оннук? Итини итини былаана ити туустаах ууну күһүҥҥэ өттүгэр аһын кутар бириэмэтигэр тутталлар эбит. Ол аты бу хоторучча кутуохха сөп болар буолаа дии? Мин күлү туттар буоламмын, күлгэ эмиэ натрий элбэх. Ити тууһу туттубаппын. Сөп, онтон биолог учуонай киһиттэн ыйытыахха эн хайдах хаһаанаҕыный уонна хайдах хаһааннахха доруобуйаҕа туһалаах буоларый? Сүбүөкүлэни оттон хаһаанар ньыма элбэх. Буһара түһэн баран, үчүгэйдик ыраастаан, сууйан-тараан баран, буһара түһэн баран морозильникка тоҥороон, билин ларьдар диэн элбэхтэр. Холобура, биһи икки ларьдаахпыт, биир ларь ити оҕуруот астарыгар 380 литрэлээх. Ол онно бүтүннүү оҕуруот астарыгар. Уонна кырбаан баран, быһанан бытаххай гына кырбаан баран мөһөөччүккэ кутан онно вакуумнай установканан салгынын таһааран баран уурдаххына наһаа өр сытар. Бу билиҥҥээҥҥэ дылы былырыыҥҥы сиидьэм. Хас сыл онно тутуохха сөбүй? Холобура, оччо кини витаминин бэти. Оттон биир сылтан ордуга суох. Им биир бытааннык процесстар бараллар буолла дии. Аны туран бу сэбирдэҕин эмиэ туһаналлар эбитчи, хаһайкалар холобура кетлеттери эмиэ оҥороллор эбит, араас салааттарга эмиэ куталлар эбит. Эн хайдах холобура туһанааччыгыный? Ох, мин сэбирдэхтэрин оннук гыммаппын. Мин овощтарым элбэхтэр буолла дии. Ол иһин ити аҕыйах оҕуруоттаах дьоннор оннук гыналлар барытын күүс бырган. Мин сэбирдэхтэрин буоллаана көҕүрэтэбин. Алларааҥҥы кыдьан эрэр сибирдэхтэр холобура бу курдук. Бу маннык хэбирдэхтэр ылан тууран кэбиһэбин. Тууран бараммын кинилэри эмиэ таах хааларбаппын. Онно специальнай бааннайдаахпын. Онно кинилэри ыһытыараммын аһытабын. Ити туһунан элбэхтик кэпсээбитим. Мин телевизорга, радионан даҕаны. Онон булана онно бу эттээх паайы хэбирдэхтэр процесска ууллан хаалаллар. Удобрение буолаллар. Күөх удобрение диэн ааттыахха сөп. Күн аайы сихтээххин диэн өйдөбүл баар эбитчи. Бу сүбүкүрэни дьэ киһи доруобуйатыгар олус туһалаах эбит. Куртахха да буоллун, быарга да буоллун. Аны эр дьоҥҥо саамай туһалаах эмиэ свойстволардаах эбит эмиэ аахтым. Ити билиҥҥи кэмҥэ сүрдээх актуальнай үүнээйи. Тоҕо диэтэргин билин стрессовай инкэм. Онон антиоксидант. Онон былаана дьоннор ыалдьаллар араас ыарыынан барытынан. Онкологияттан Аны була аһылыкпыт хаачыстыбата мөлтөх. Киһи дьон аймах организма киттиэр. Бу сүбөкөлөнү иһиэтэххинэ кини киһи тахсан киирэрин тупсарар, онон ыраастыыр. Ис-үөс орган үлэтигэр диэн. Онон антиоксидант да буолар, киниэхэ арааһынай флавоноидтар диэн наһаа элбэхтэр. Саамай күүстээх антиоксиданнар ити свободнай радикаллары таһаараллар кинилэр. Туох эмит интэриэһинэй ырысыабын кытта үллэстиэ дуо диэн биир көрөөччүбүт ыйытар. Туох ырысыабын? Бу сүбүөкүлэни көрүү харайыта. Хуох сииргэ. Аа, мин хуох оннук бэлэмнээһиннэн чисто кэргэним дьарыктанар. Сиирбин эрэ билэбин дии. Сиирбин үүннэрэрбин уонна сиирбин билэбин. Өссө биир ыйтына. Скартер тэлгиир дуу эбэтэр буорун түөрэн баран онно олордордуу диэн хайдах быһыылаахтык олордоруй диэн ыйыталлар. Туох скартер диэн тугу этэллэрий? Скатер өссө биирдэ хатылаан эрэ иһиллибэт. Скатер тэлгиир дуу эбэтэр буорун түөрэн баран олордуор кутар дуу диэн ыйыталлар. Хайда эрэ киһи өйдөммөт боппуруоһа. Ол гынан баран мин ол бу скатергин туттубаппын, мульча эмиэ туттубаппын. Мин сүбүөкөлөм түргэнник үүнэр буолан бэйэтэ күлүктээн сиигин наһаа көтүппэт. Мульча диэн тоҕо оҥороллоруй диэтэххэ, ити эргэ оту игин опилканан мульча диэн сиик көтүппөтүн диэн. Уум була миэнэ тиийэр, онон наһаа мульчалаабаппын хайабаппын. Үүнээйи сэбирдэхтэринэн компост оҥостор дуо диэн биир көрөөччүбүт интэриэһиргиир. Компост оҥостобун. Компост эмиэ оҥостобун уонна үксүн, үксүн чэ миэнэ аҕа уонча бырыһыана туохха барар. Ол ваннаҕа аһытыыга кутаммын, кинини аһатаммын жидкай органическай удобрение оҥорон таһаарабын. Никита Павлович, бу хорох көрүөххэ сорох сүбүкүлэлэр эйиэхэ фиолетовай дьүһүннээх курдук эбит ити суордуттан да бэйэтэ бэйэтэ суордуттан итинник буолар. Уонна бу атын сортаах сибэкки туохтар нормальный дии дьүһүннэрэ. Бу балар нормальный өҥнөөх туохтар эмиэ ардыгар кытараллар. Ол кытардахтарына бор микроэлемент тиийбэт диэн буолар. Бор микроэлемент тиийбэт буоллаҕына микроэлементай удобрениялары атылаһыахха сөп, атыыга элбэхтэр. Уонна оттон күл киллэриэххэ наада. Күл киллэрдэххинэ үүнээйилэр тупсан кэлэллэр. Көмөр дуо бу үүнээйитин этон аһан сүбүкүлэ аһан борунан диэн. Үнүрүүн биир бииригэ мин көрдөрбүтүм көмөбүн диэн хортуоска курдук кинилэр итинник сиртэн быгар буоллахтарына ол онтугулара булаана мастыйан хаалар ол иһин көмүөххэ наада хортуоска курдук көмүөххэ наада бу билигин эмиэ иккиһин көмүөхпүн наада мин сорох үүнээйилэрим быган тахсыбыттар астара биир Оҕуруотчукка буллаҕына сүбүкүртэр маҥан үөн үөскээбит үһү. Ону хайдах суох оҥоробунуй диэбит, хайда эмтиибиний диэбит. Ону бу көрбөккө эрэ туран этэр кыаҕым суох. Арааһынай маҕан үөттэр бааллар, ол арааһата сахсырга ханнык эрэ көрүҥэ буолуо дии. Эйин кытта хайдах сибээскэ такахтарын хөбү Инстаграм страница туох эмит социальный Аполлонович сүбэлэрэ диэн Инстаграм страницалаахпын, онно киириэххитин сөп подпискаланын. Аполлонович сүбэлэрэ диэҥҥэ киирэн Латинскай букванан. Аха. Сөп, салгыы биһи кабачокпутугар барыхайын. Өссө биири эппэккэ хааллым, Иннокентий Аполлонович, бу сүбөкүлэ суога уута допинг, айылҕа допина диэн ааттыыллар эбитчи. Кини суогун эмиэ дьиэххэ дииллэр эбит. Сөп, оннук саамай сөп. Тоҕо диэтэргин кини элбэх витаминнээх. Ол иһин киһи сүргэтэ көтөҕүллэр буоллаачы. Өссө биир ыйытыы, плантофит диэни туттар дуо диэн ыйытар көрөөччүбүт. Ох, мин эмтэри, араас эмтэри туттубаппын. Араас эмтэри туттубаппын. Мин үүнээйилэрим ыарыйдахтарына даҕаны йод, нашатырный спирт, мыыла, күл ити курдук эмтэри туһанабын. Сөп. Биир саамай эмиэ олус туһалаах үүнээйи кабачок диэ. Манна клетчатка, араас ыс витамин барыта баар эбитчи. Хайдах быһыылаахтык быйыл дьэ үүннэй, үүнүү хайдаҕый кабачокпутугар киириэххэ. Бу Саха сирин олохтоохторун аһылыктарыттан сүрүннээн эт буолла дии. Клетчаткабыт олох аҕыйах, үүнээйи аһылык. Үүнээйи аһылыкка бу клетчатканан баай үүнээйи кабачок буолар. Клетчатка хайыырый диэ. Клетчатка киһи оһоҕоһун ыраастыыр. Киһи доруобуйата барыта аһылыгыттан, оһоҕоһуттан саҕаланар. Ол иһин оһоҕоһун олох кылба ыраас буолуохтаах. Ыраас оһоҕостоох киһи доруобай буолар. Сөп. Бастакы ыйыты киирдэ онно бу сэбирдэҕин быһахха сөп диэн ыйыталлар. Сэбирдэҕин быһыахха наада. Мин бэйэм опыппыттан да этэбин, араас учебниктарга, рекомендацияларга да барытыгар да баар. Сэбирдэҕин ханна быһаҕыный? Алларааҥҥы эргэрбит сэбирдэхтэри быһаҕын. Холобура, көрдөрүөххүн сөп дуу? Көрдөрүөххэ сөп. Бу холобур буорга түспүт сэбирдэх ытар. Маны маннык ылан кэбиһэн төрдүттэн илигинэн да ылаҕын, кыптыйынан да быһыахха сөп. Күүстэрэ тиийбэт дьоннор. Уонна бу аһылык сытар дии. Итини бу сырдыгы сөбүлүүр үүнээйи. Сиигэ эрэ буотах. Ол иһин бурдугар баар сэбирдэхтэри маннык көҕүрэтэн биэрэр. Оччо күн уотун киллэрэн кинилэр үчүгэйдик ситэн биэрэллэр түргэнник, ордук түргэнник ситэн биэрэллэр уонна хаачыстыбалара үрдээн тахсар. Быйыл бу буруо кэмигэр бу үүнээйи иһин эмиэ эрэйи көрө түстөҕө буолуо дии. Уох улаханнык эрэйи көрбөтө. Хэбирдэҕэ элбээтэмин көрдөхпүнэ. Тоҕо элбиирий диэтэххэ ити проницаемость атмосферы кыччыыр буоллаа дии. Хорох лучтар ультрафиолет, инфракрас иһин барыта наада буоллаа дии бу манна. Хорохтор кыайан ааспаттар. Ити буруо, хойуу буруо баар буолан, былыт курдук баар буолан, ол иһин сэбирдэҕин наһаа элбэтэр. Онон мин буоллаана бу төрдүһүн бэсиһин көҕүрэтэбин сэбирдэҕин. Сэбирдэҕин наһаа элбээтэ, аһа төрүүрэ буоллаана урукку сайыннартан тоҕо эрэ элбэх курдук мин санаабар. Тоҕо диэтэргин ити углекислай газ аҕылык буолар. Төһө часты быһабыный сэбирдэҕин диэн ыйытааччылар бааллар? Ону бэйэҕит көрө сылдьаҥҥыт. Арыый элбээтэ аһылыктарын ииннэрин күлүктүүр уонна ити алларааҥҥы сэбирдэхтэри постоянно ыла сылдьыахха наада кыралаан көрө харайа сылдьан буоһата Аны бу сэбирдэҕин мээнэ бырахпаппын диэтин дии. Бу сэбирдэхтэри барытын туһаҕа таһааран иһэбин. Ол ваннабар угаммын, аһытаммын удобрение оҥостобун. Эйиэхэ була манна бу сырдык дьүһүннээх баар эбит, күөх дьүһүннээх баар эбит, туох араастаах сортаахтар? Мин икки сорту эрэ туһанабын. Белоплодная диэн ити. Тоҕо? Уонна цуккини уонна кини аймаҕа цукеша диэн сортар бааллар. Кинилэр буланатын 38 хонуктан түрдүн 5 хонукка дылы сиэмэттэн бастакы аска дылы сайдыылара, вегетационный периодтара. Эпте, скороспелай буолаллар. Онон бу икки сорка тохтообутум, уна атыттары билиэхпин да баҕарбаппын. Дьэ, ол ата элбэхтэн баһарыннаҕын дии бу сортарга. Аха. Ордук дьон туохха сыһалларый бу кабачок үүннэриитигэр? Кабачок үүннэриитигэр саамай хроническай сыыһалара диэн күн аайы уу кутар дьоннор бааллар. Эбэтэр күн өрүүрү куталлар. Бу үүнээйи хата-хата үүнэрин эмиэ сөбүлүүр үүнээйи. Нэдиэлэҕэ эбэтэр алта хонукка биирдэ өлгөмнүк уу кутуохха наада. Эми помидор эмиэ оннук үүнээйи киирэр, бу кабачок эмиэ оннук үүнээйи буолар. Дьэ билигин бу ыйга биһи күүтүүлээх ардахтарбыт кэлиэхтэрэ диэн интернет эмиэ көрдөрөр. Ол кэмҥэ биһиги уу кутуохтаахпыт ардах түһэ турдаҕына диэн ыйыталлар. Ардах күүскэ түһэр буоллаҕына, онно эмиэ киһи бэйэтэ көрө сылдьыахтаах буолла. Барытыгар творческий творческий подход наада. Ардах төһө түһэр, элбэхтик түһэр. Элбэхтик өлгөмнүк түһэр буоллаҕына уу куппаккын. Уу куттаххын оттон силистэрэ эмиэ ытыйан бараллар буоллаа дии. Бу үүнээйилэргэ уопсайынан уу күн ханнык кэмигэр чааһыгар уу кутар ордугуй? Киэһэ хойут Ити Уонна холобура сарсыарда эрдэ ханнык баҕарар үүнээйи оннук гынаан. Тоҕо оннук гынаан дии үүнээйи туһаҕа барыахтаах. Итиннэ ити бириэмэҕэ сөрүүн, хаамай сөрүүн буолар. Ол иһин силискэ баран үүнээйи бэйэтигэр эттигэр ылынар тииги. Биир көрөөччүбүт кабачога тахсан иһэн саһаран хаалар эбит үүнээйитэ. Кабачога ол туохтан буолуо диир. Ол оттон буора куһаҕан буолла дии. Буора куһаҕан эбэтэр ууну аҕыйахтык кутар. Икки причина баар буолуон сөп. Буора куһаҕан күлүнэн аһатыан наада эти травяной настой оҥорон. Мантан күһүн өссө эбии аһатабыт дуо диэн ыйыталлар бу кабачогу. Кабачогу өссө бу күннэргэ бу күннэргэ дьэ аһатыахха сөп. Күлүнэн. Күлүнэн эти травяной настой туттан бүттүбүт. Скрещиваниены хаһан оҥорор ордугуй диэн ыйыталлар. Туох? Скрещ күнүс түкиэһэ скрещ Опыление диэри гыналлара Оннук буолар аха. Опыленияны хасыар дэрдэ оҥоруохха наада алта-сэттэ чааска. Сөрүүҥҥэ сөрүүҥҥэ оҥоруохтаахпын. Эбэтэр киэһэ хойут. Оттон эн буорун састааба манна хайдаҕый? Буорум састааба бу олус интенсивный овощной культура буоларын быһыытынан манна аҥаара перегной ити көстөр дии. Ноһуом. Үчүгэй хаачыстыбалаах ноһуомун амтан атыылаһаммын манна буорун оҥорбутум. Отучча бырыһыан эмиэ кумахтаах, үрбэччэ бырыһыан эмиэ сэбирдэх чернозема хара буора. Вот оннук составка үүннэрдэххинэ өлгөм үүнүүнү ылыаххыт. Уонна главное оттон киһи бэйэтин сыһыана чэпчэки илиилээх дьоннор бааллар, ыарахан илиилээх дьоннор. Киһи бэйэтэ төбөтүнэн өйдүөхтээх бу үүнээйилэртэн мин доруобуйам тупсар, мин оттон оҕолорум сайдаллар, үчүгэйдик улааталлар игин диэн таптыы ырыттаххына үүнээйини үүнээйи ону барытын билэр. Ити буолан научно туоһуламмыт дакаастаммыт суол буолар. Сөп, Иннокентий Аполлонович, сүбүөкүлэни мэйиталлар, сүбүөкүлэҕэ уоҕурдууну ити күлү кураанахтыы кутардуу эбэтэр хайдар бу куйан уга куйан кутардуу диэн ыйыталлар. Ууга буккуйан кутаргыт ордук. Уопута оҕуруччуттар. Мин буолааны бэйэм кураанахтык кутабын, бириэмэ маҕыйах, мин элбэх үүнээйини үүннэрэр буоламмын. Кураанахтык кутабын, ити үүнээйилэр иккардырыларыгар кутан бараммын тутатына уу кутакка биэбин үрдүтүгэр, үрдүтүнэн. Мантан күһүн оччоҕо сүбүкүлэҕэ бу кабачокка биһиги туох үлэни ыытабытый? Отун сэбирдэхтэрин көҕүрэтин, күлүнээн аһатын, уутун уутун сөпкө кутун. Иһит дьиэ кэргэҥҥит клетчат клетчаткалаах бу кабачогу хайдах хаһаанарый дьэ кыһыҥҥа хайдах сиигитий? Кабачок үчүгэй баайы буоскалаах ити хахтаах. Ол иһин адьахай уһуннук сылга тиийэ сөрүүн хараҥа сиргэ сытар. Бэйэтинэн сытар. Бэккэ диэн сытар. Ону эһиги холобура хайдах быһыылаахтык сиигитий? Биһи кулун тутарга дылы оннук дьиэҕэ тутабыт кинини. Уонна ыламмыт наада буоллаҕына ылан буһаран, ыһаарылаан буһаран консервация да оҥоробут, барыанньа да оҥоробут. Кини хаамай доруобуйаҕа туһатын эн туохха билэҕиний холобура? Саамай доруобуйаҕа туһатын маҕан кэпсээн аһарбытым дии. Клетчатката баай. Клетчатката. Кини организмын наһаа үчүгэйдик ыраастыыр. Ону таһынан оттон витаминнэр гин бааллар. Аха, киһини кырытыннарбат кырдьыттан харыстыыр Е витамин эмиэ баар эбит манна элбэх. Аха, токоферол ити особенно Е витамин ити сүбүөкүлээ ордук кинитээр. Иннокентий Аполлонович, онтон биһиги оҕуруотчуттарбыт, дьиэ хаһаайкалара интернекка ханнык интэриэһинэй сайттар бааллары холоро маннык сүбэлэри гин ылыахха сөп эбэтэр ханнык эмит YouTube каналлары гин көрүөхтэрин сөбүй? Эбэтэр кинилэр кинилэр эмиэ биһи бу Саха сирин климатыттан эмиэ атын буолуон эмиэ сөп буолуон. Туохха YouTube каналга Русских Иван диэн Белоруссия киһитэ бар. Наһаа үчүгэй сүбэлэри. Только хайдара уустук оҕустук кэпсиир. Ону таһынан ити Сибирский сад игин диэн бааллар. Олору олору көрүн диэҕит. То бириэмэни эрийэр гынан баран мин биирдэ эмит эмиэ көрөөччүбүн. Сөп эн сиэмэлэргин хайдах булаҥҥын бу олордоҕунуй хайдах сыымайдаан үчүгэйин хайдах булаҕыный хайдах Билиҥҥи кэмҥэ халтура элбэх. Ити эргэ игин сиэмэлэри хаппыт игин сиэмэлэр тугун саҥарда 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 атыылыыллар быһылаах. Ол иһин үс, түөрт, биэс маҕаһыынтан атылаһабын мин сиэмэлэри. Уонна буккуйан кэбиһэбин. Ол араас маҕаһыыннар кэннэри уонна рассадаҕа олордобун. Рассадаҕа хаһан олордобун диэн ханыыллара буолуо. Сорох дьоннор дьи кулун тутартан тиийэт мөхсөр дьоннор бааллар. Олор рассадалара наһаа улаатан хаалар, ыадьаллар. Ыам ыйын бүтэһигэр уонна миэстэ туох бэс ыйын саҕаланыытыгар миэстэтигэр олоттохторуна оннук рассада өлөр игинниир. Ол иһин мин бэйэм рассадабын бу сүбүөкүлэ да киэнин, кабачок да киэнин ыам ыйын бырааһынньыктарын кэнниттэн. Ону суон биирис маайга олордобун. Ол сөп буолар. Өссө маннык диэн баар эбит. Бу саҥа астанан эрдэҕинэ кыра астарын 10 сантиметрга тиийэ илигинэ быһан кэбиһиэххэ наада. Оччо кини сөлбөх аһы биэрэр диэн. Ити өйдөбүлү кытта эн сөбүлэһэҕин дуу? Эти тон биир биир блогер инне диэн кэпсиир. Биир эрэ блогер. Ити частное мнение, личное, персональное мнение. Мен хаһан да оннук гыммаппын уонна атын оҕуруотчуттар оннук гыналларын эмиэ билбэппин. Ити сүбүөкүлэни кытта помидор инник тапсан үүнэр дуо диэн? Тапсан үүнэллэр. Урут уруккаттан билэр биллэр чахчы. Помидор буоллаҕына оттон сэбирдэхтэрэ үөттэргэ дьааттаах. Ити насекомайдар араас көрүҥнэригэр. Ол иһин бу өссө кини сүбүөкүлэни иһин харыстыыр диэххэ сөп. Атын үүнээйилэр эмиэ. Сөп. Уонна оччоҕуна эн атын эмп химическэй састааптаах угурдулары туһаммаппын диэтин. Биирдэ эбит туһанааччыбын суперфосфат российскай былыргы традиционное удобрение уонна хлорид калия диэн. Калий уонна фосфор самай наадалаах микроэлеменнэр. Перегною элбэхтик киллэрэр буолан азотум миэхэ тиийэр. Онон мочевина карбамид диэн удобрениены олох туттуохпун. Аны сүбүкүлэни хаһаанарга олох илдьириччи буһарар эмиэ оччо тоһох дииллэр дии хаһаанарга. Сүбүкүлэни хаһаанарга да. Олох күүскэ буһарбаккын. Парга буһарар ордук дииллэр, тушение ордук дииллэр. Билигин оннук гынар буоллулар. Фольгаҕа буһарар ордук дииллэр. Үчүгэй микроволновкалар иннэр баар буоланнар. Ону ууга буһарар суураллар буолла дии. Уһуннук буһардаххына дэлби туһалаах эттиктэрэ ууга баран хаалаллар. Сөп, Иннокентий Аполлонович Чона быйылгы дьыл. Куһаҕана суох буолла диэтин. Быйылгы дьыл оҕуруот үүнээйилэригэр уулаах, элбэх өлгөм уулаах дьоҥҥо үчүгэй дьыл. Ый халандаарын төһө туһанаҕыный? Ый халандаара диэн мин санаабар сымыйа бизнес бизнес-проект буолар аха. Хаан даҕаны тутуспатаам даҕаны, хайаабатаам Бэйэҥ көрүүгүнэн. Уна тутуһар дьонтон элбэҕи ылабын. Сөпчө, онон биһиги эфирбыт түмүктэнэр кэмэ тиийэн кэллэ. Аскалонович сүбэлэрэ диэн инстаграм страницаҕа киирэн өссө Аполлонович алҕас эттим. Аполлонович сүбэлэрэ диэн инстаграм страницаҕа киирэн ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Манан биһи биэриибит түмүктэнэр. Күн аайы тиэргэн биэриҥтэ бирге болун.